niteka muri iki gihugu cyacu turose Imana koko irerekanye ku Burundi bushitse ku yindi ntambwe. Ku by'ukuri namwe ijambo ry'Imana biranditse ngo Imana ntitora abakomeye ahubwo ikomeza abo yatoye. Mbonye ibi bibaye canibuka ingene twatanguye amabanga yo kurongora igihugu kimeze. Ndibuka hariho umunyamahanga w'umugenzi wanje n'ubu ikiruhuko cyose amagifatira mu Burundi, twaricaye hamwe ambwira ivyo akurikirana ku Burundi kuko asanzwe akora mu ishirahamwe mpuzamakungu muri cya gisata cy'iterambere PNID. Aravuga ati jewe uko mbona Burundi biragoye kugira ngo buze busubire kugira ishusho imbere y'amakungu. Turagenda turicara ariko afasha ingene twoteka umutwe Uburundi bukagarukana isura. Aravuga ati naho mwaramuzana amajambo ameze gute mukavuga mukigisha nta numwe azobumva kuko ayo bumvise ni menshi kurusha mwovuga bizotwara umwanya. Mugabo aravuga ati ndavuga none aha rero tuzopfa tutakiza. Niho twicaye turaba yavuze ati ndababwira ikizobakiza ni mukora ibikorwa biboneka abantu bose babitangarire. Mbega yemwe twokora iki isi yose yotangarire tukarondera ico twokora turi kumwe. Ndibuka yuko umugambi twatoye wari uko Uburundi tubugira igihugu gisa n'urwatsi rutoto cyose, kandi turabirondera. N'ubu mbere ariko aramfasha kugira ngo uwo mugambi tuwukore, turabe ingene igihugu cogira isura hamwe n'ugiciye hejuru wese avuga ngo iki gihugu ni cahe gisa n'urwatsi rutoto cyose, kandi birashoboka. Ico gihe murumva yuko vyari bigoye, mugabo Imana yoyo irazi cikora kandi ibintu bigaca bihinduka. Nico gituma ubu n'umwanya w'ukengurukira Imana, tuyikengurukire kuko yaratumye Burundi bugira isura iboneka. Uyu munsi rero je novuga ni mu Burundi twese twumve ko atari bwa Burundi tuzi bwa kera, ni Burundi bwahinduye isura imbere y'amakungu buboneka, kuko ivyo dukora barabibona kandi dukore ibiboneka. Udakoze ibiboneka ngo bari ivyo bivuga amajambo ntacavuga. Nico bituma akaryo guca twiga ingere twokora ibikorwa bivuga. Ntibashobora kumenya ivyo ukora bitavuga, kugira bivuge biba biboneka nturinda kubihayagiza. Rero akaryo rero nako gukeza ina Burundi kwizina ry'abarundi bose, kuko kari agashimwe ntikahawe we. Iyo aba mu gihugu bataraba batabona ntibari kubibona. Rero bijya niteka ku gihugu cyacu. Imana yaciye ku kiraro, yarabaye ikiraro, mugabo naho iyagambarara naho nyene ntivyakunda. Tamukenguruke rero tumukeza kuri liteka yateye Burundi, twongera dukengurukira abamufashe mu mugongo bose, kuko mwafashe mu mugongo Burundi. Narabona amashirahamwe mpuzamakungu ariko arakorana nawe, nkaguma mbona mu mafoto, nkabona abaserukiye ibihugu vyabo bariko barakorana nawe, nkumva ko bamuterereye mu bikorwa. Ivyo bikorwa navyo babikorera Uburundi. Ese twese rero twotangura gukora ibikorwa bakaza barafasha umwe nkuko bamufata mu mugongo, twese twosanga twaduze. Ariko n'abarundi ntituri ntashima, n'abarundi turashima. Abarundi ndafise umugwi uzunguru kuraba abarundi ibikorwa bakoze mu gihugu. Uwo mugwi warazungurutse nawo nyene urabona ko yakoze ibikorwa bikomeye cyane mu gihugu bitogenda uko. Nico gituma igihe twahimbaza umunsi mukuru wo kwikukira, uwo mugwi wari wamaze kumutora mu bazogira mu baronka agashimwe mu gihugu cyacu. Akaba rero nico gihe yari mu bikorwa, siho yari mu bikorwa
nico gituma nagomba fate aka kanya nanje ako gashimwe ndakamushikiriza. Urwo n'urupapuro rw'iteka mugabo agashimwe nyamukuru amushikiriza nako abarundi bonyene batoye tumuhereza. Abashimye cyane twamubwiza tuja mu bundi ati mbega arihe ewe kare mbega ibintu byiza amashi menshi bashobora kurikira inama ega ni ntugerekeranya amashi menshi amashi menshi dushime dukenguruke. Twari twamuhaye n'akazamuzo k'imiliyoni 2 none aciye ambwira ngo yaciye akagura ishapure ngacagura ishapure yambara ku rutoki kugira ngo azaze aragira igisabisho ayibuka kugira igisabisho. Murumva yuko nako nyene ntikapfuye ubusa no gushimira Imana. None rero tubandanye dusenga, intambwe iracari ndende mugabo ubusa gusha buratagata. Imana irerekanye ko yamaze kugurura igihugu cy'u Burundi na hacu rero kuva hasi tugafata urugendo kugira ngo igihugu cy'u Burundi koko gishinge icumu mashinga kibe igihugu cubashwe kigaba kikigaburira kuko Imana byose yaramaze kubiduha.